Дир гӀелму цӀалиялъул щиха, дир эмен вукӀанаха. ГӀелму цӀаларав чи вукӀана. Гьав хьитазул устарги вукӀун. Ва цо кӀиго-лъабго бугони хозяйство гьечӀеб гӀурччухъ рукӀана, дида лъай лъараб мех буго гьеб. Инсуца дун цинги, жинца кӀалалъ абун, дица абун, хъвай-хъваги гьечӀого, ва-шшамсиялде щвезегӀан Къуръан малъана дида. Гьелдаса хадуб байбихьана хъван малъизе. Гьелдаса нахъа гьес дида цинги Къуръан лъугӀараб маха мухтасар байбихьизе вачана дун. Ругъелдаса ТӀайил МухӀаммад вукӀана, херав чи, цӀаларав чи, гӀалимчи. Гъосухъе вачана тӀоцебе дарсизе мухтасаралъ. Гьедин цинги школалда цӀалулев вугеб заман гьеб малъулеб букӀанаха. Микьго класс, анкьго класс гуни буго тӀоцебе, анкьго класс лъугӀизегӀан, гьадин букӀана. Малъи щибха? Школалъул тӀахьал дица рокъор росун дарсал гьарузе дида толаро инсуца. Нагагь гьалеб бугони балая, гьаб цинги школалъул гьабула гьас, гьас абизе кколаро, цинги гьаб цояб цӀализе ккани, цинги гӀемер гӀакъуба кьезе кколин гьадинал жо абун абулел рукӀун дица цинги гъол дарсал, гъосда рихьичӀого я школалда щвана гъура хӀадурун, ясун гъосда рихьулел хӀадурун гурони, дол школалдаса росарал тӀахьал рукӀунани квалдираллъун, дол цинги разбираться гьаричӀого, динго росун кӀиабизе къван гӀемерисеб тӀахьалги школалдеги. Ин дарс цӀализе вахинавула хасал заманалъ, рогьинде 2 сагӀат гъутӀан вахинавулаан дос дарс лъазабизе. Радайса цинги школалде иналде Къуръаналъул жуз цӀализе тӀамулаан. Ну, гьадинан вукӀана ха анкьго класс лъугӀин, анкьго класс лъугӀараб мехалъ, цо лъагӀелалъги гъодинго росулъ ричӀчӀун, микьаб лигана, тӀаде микьил рагьана цинги. Гьалдаса хадуб цин росулъ толел ругин чӀоха колхоз, я колхозалъе хӀалтӀизе кколан, я цӀализе киван ине кколан. Гьеб мехалъ цинги дун витӀизе бакӀги лъаларогун, рокъоги толарелъул, цо Кудалиса Рамазанин абун вас вукӀана, цо квас-къекалъул хӀалтӀи гьабулев чи вачӀун, ва дир имгӀал закадуге вукӀун, тукадун, туканчиясда вачӀун вукӀана, гъосдасан лъана цинги гъосул эмен гӀалимчи вукӀин. Гъосухъе витӀана дун инсуца, витӀана гьадинан. Гъосухъе айилан дове Ташкенталде ритӀил рагӀила лъимал гьадинан гӀараб гӀилму малъизе цӀализе, дове витӀизе рес кколарищан гьикъила гъо муфтиясда гъоги вачун айилан. Гъосги витӀараб къайилъ вачинарищ хадуб гъо МухӀаммад ХӀажиявин вукӀана муфти. Гъос абуна гьанже гьеб кӀиго лъагӀализе цо чи вугилан вихьизарав чи, гьебги пуран тӀубанила, гьениб рес щоларин абун абуна. Цинги абуна гъов чияс дида, цинги мунго бокьанани, жинда аскӀов вачӀайила гьанивин абун. Цин жив лъугье индумалда аскӀов вахинехъин гуйла, амма гьал цин лъугьа рес букӀунел гӀелму цӀализин абун. Инсуца гъов вахинал балагьичӀого гъоб лъимал школалде унеб заман щвараб гъов цин дунги вачун гъов вилълъана. Гьев Кудайса МухӀаммад аскӀов вукӀана цин дун гъова. Вабана асул лъагӀел. Гъосухъа дарсги босун, гъосул рокъов гъосул лъимал гӀадинха. Гьанже хадуб дандчӀвана цинги ГӀаса МухӀаммадгин. Гъоги вачӀана гъой, гъов вукӀун вуха цинги риидал гӀелму цӀалун хасал-хас гуро, риидал хӀалтӀун хасал гӀелму цӀалун макьбалде ун, ахиралда дургали вукӀун вуго гъосул лъарагӀасухъ. Цин довасан цинги гьав Кудайса МухӀаммадида дова кин лъаравали досдалъан, жиндирго вачӀайила цинги васуги дунги васги вугилан абун вачӀун, гъурадан лъана цинги ниж. Гьалдасан хай гъосаса цӀалана ГӀаса МухӀаммадасан. Цинги ГӀаса МухӀаммадасан. Гъураса цинги гьеб вавкӀого вачӀана ХӀажас, ГьоцӀалъ ХӀажас МухӀаммад. Гъове, гъосухъги вукӀун вуха дов ГӀаса МухӀаммадас цо соналъ ва ГьоцӀалъ вукӀун вуго гъосу анлъу моцӀалъ. Цинги гъов вачӀана, гьав вачӀана гъове, гъов жиндирго цо васасул вас бетӀералда жо бахун гъосе больницалъ лъезелъун. Гъов сахлъизегӀан гъоваго чӀелле жив гьав ГӀаса МухӀаммадие бигьарасул пайда гьабизе. Лъубаги цо тухлъи кканила гьасе, жиндир лъубасул хвелги ккун вукӀун вуха думаха. Элъе гӀоло гьаничӀелан чӀана гъова. Гъорасинги гъо бакълъугьа кӀудияв вукӀана, 9 январалда букӀана гъосул хъизаналъул рукъ важани вукӀана гъо. Гъоражанисинги ХӀажас МухӀаммадгин цадахъ гьеб бакӀалда байбихьанасинги цӀализе Силку ГӀайнги, ФатхӀул Мубинги цадахъ цӀализе байбихьана гъоба. КӀудиявги вукӀана нижеца цадахъ Силку ГӀайн цӀалулев. Гьеб гьавас цӀехеда унеб гьабуна, нужер бокьин лъугьа рачӀин абун. Гьеб гъосул рагӀалъ цинги ниж рилълъана гъураса цинги ГьоцӀалъ. ГьоцӀалъ банаха щугони сумаватлъи гъуба ХӀажас МухӀаммадасан. Основный гӀелму цӀалараб бакӀ гьеб кколаха дирги. ГӀаса МухӀаммад хеккулъ лугӀун вахъа ани хадув вахъа дун вукӀана гъова. Сен дица дигодалъ цинги гъосиги щвана къадар. Илдаса хадуб цинги ГӀаса МухӀаммад хъвадлъугӀан дун, хутӀараб жо цӀализе, гӀакъайдал жо хутӀумар цӀализе. Гъоб цӀализе хьвадулев вукӀана дун Буйнакскиялде. Уна анцӀго анкь манги вукӀуна гъова, 15 къо макӀуна вукӀуна гъова. Цин моцӀи гьарун гӀинаб жо дарс лъун эхеде вачӀунаан. Гьагъадин цӀалулев вукӀанаха. Гъоб цӀалулев хутӀараб жо. Гьанже гъоги цо къагӀида чӀулъана, цинги тӀехьазде балайде бегьултӀа, гьан цо унтилъана гъосиги гъо. Гъомаха кивин лъаларо вукӀа дун цинги ХӀамзат устарасухъе вилълъанаха. Гьадин вуго гьанже гъоги гьадин ккун вуго, кивде дун ин лъикӀ абуна, ракьуса ГӀалиги вукӀана жиндихъе вачӀайин абун, цинги жинцаги гьеб цӀалун бугин, амма дие цӀализе хутӀараб жо бугони Жалал. Цинги хъизан лъан бачӀана, цинги гьедиса Эрмахали МухӀаммадихъе, щайила унари гьев, ва битӀараб бугила, гьелев вугила гӀалимчи, гьесухъе ине бегьулилан абуна цинги гъосида. Гьанже гьеб абун гъосги вугелъул, гьанив МухӀаммад Закир навкъана зана къачӀалев чи къахӀеса, гъосда цӀехана дуда лъалищин гъойни, валла лъалила рокъор чи гьадин абуна гъос. Ва дамахъ матасиги бугун, рилълъаха гъосухъе, рилълъана гъуре. Абуна гъосда бугеб къваригӀел, цо гъираго лъунчӀо гъосул махалъ. Цин килла мун гьанив вукӀунев, хӀалтӀулеб бакӀ гьечӀо, хӀукуматалъ толарелъулила жо, мацӀ бицана гъосинги. Гьанже цо гъосин гъира бихьичӀеб махалъ, цӀалулев вукӀана цин асда, рилълъин ругеха хеде МухӀаммад Закирин абун. Цо шинеле да бале гӀадин вуан дуниялгиха. Гьадин балаго щибилин ринабун абулев вукӀана цин гъос. Гъодин кӀалъай рагӀана абуна тӀинсаго дияс, щибила гъос абулеб ринабун. Гьадин балаго щибилинилан вугин абуна. Гьедин вукӀанил гьев квалквал гьарилан абуна гьамалъги гъос. Имахъ рилълъинчӀо, ишара рилълъана цин варас нахъе, варас рилълъана, гӀажаиб лъалев вукӀана гъосги. ВахӀилла, руцӀни гӀачӀаниги абичӀила досин абун ги вукӀана гъов бицунев. Гьанжер вукӀана гьанже ки, гъодин гьанже гъосги абуни ханив гъовги цо хьулгулъуларогун рокъов вукӀун махалъ. ГӀали-хӀажавинан тӀидиса чи вукӀана, нижер лъугьа главврачлъун гьанив къалев. Гъос аматӀан дир гӀималасда цинги, жиндир гъуба хӀалтӀи вил гьавизе гъов вилълъинарищин абун. Цин гъос абун жив регӀуларин гьав ГӀусман абун цин гъосгиха. Гьанже гъос абуна дида вилълъинарищин ва гьеб гущ дие къваригӀун бугеб багьанайин абун. Вилълъана гъуве. Гъове щварого цин дун инашха лъугье, Рахман МухӀаммад устарасул лъугье, дамаха изну вучӀулъ гъосул. Дуваса ваккару ва маха совсем батӀеру Насрин Мусиясул вихьав, щайли мун катӀару хеко, щайли ванчӀевин абун, абулев вас вачӀун махаго. Цинги дида ракӀалде ккана гъос устарасда цӀехечӀого, батилин дун гъомаха дие гъоб дару кьечӀевин абун. Гьемаха цинги, гьемаха гъосул хӀалтӀиги гьабун, бал дасиде ккадун, балда гьебги лъугӀизабунаха, Жалалги. Гьелдаса нахъе тӀоб щиха домаха, цо цӀакъго тӀад руссун, гӀелму цӀализе щварав чи дун гуроха гьадин гьалла, ва гьоцӀалъ ругеб махалъги къад хӀалтӀун, къаси макьачӀуаса хадув, богодаса хадувги унаан дарсиде. Гъура гӀемерисел чагӀазда жаниб лъалароан гӀелму цӀализе рукӀинги. Гьадинаб заман букӀана хадуб махалъ. Цинги гьединаб цӀолохъе щвараб гӀелму цинги, дун кӀудияв гӀалимчи кколеб батила гӀадамазда цинги, дав кӀудияв иналъги, цогидал цӀикӀкӀараб иналъги батила гъоз абулеб. Гьеб буха дир ккараб гӀелму цӀалиялъул хӀакъикъат. Гьеб гьоцӀалъ ниж гӀажаибго цӀунаха хӀукуматалдасан. Гьеб ниж гъурарго маха, гӀоротӀаса цо херав чи, 70 сон барав чи жанилъун вукӀана, лъималазда Къуръан малъулев ватунин абун. Гьединаб букӀанаха хӀукуматалда закон домахалъ. Нижеде абулеб букӀана, гордаса жуби гъейла, рикӀкӀасе сурат бахъулел рагӀула азин абун, гьедигӀан цинги балъго гьабизе тӀамулел нижги рукӀана. Цинги гьев ХӀажас МухӀаммадил вас Анасил гьудулав вукӀуна, гьудул Махула МухӀаммад абун. Цинги жиги чӀаго рагӀула гьев чи, Аллагьас гьесие, Аллагьас лъикӀаб жаза гьабиги гьесие, гьев чиясул кумекалда тӀалъун цинги нижее оба защита ккана. Цинги лъусухъе гӀарзахъ чагӀи унел рукӀун чанги, гъураса гьадин ругин абун, гьемахаги эс цинги, Анасе гӀоло цинги гъоб лъазе биччачӀо гьадин, цо кӀиго нухалъ нижеда проверка бачӀинехъе мугилан гъоркьа нахъе мун лъикӀинаб лъазе абун, гьедин нахъеги ун рукӀана гъураса. Ну, къварилъи ккечӀо гьадинан. Гьеб кканаха нижер гӀелму цӀалиялъул. Гьа, цо соналъ цинги Буйнакскиялда Кудайса МухӀаммадихъ вугеб махалъго, инсуда кин лъарасул серкӀел гьосун гьадав Хъартикулиса АхӀмад ХӀасул МухӀаммад вукӀана гӀалимчи. Досухъе уна вуссин дир эмен, ав вас тезе балаш дура цӀализе. Валанжи жиндир гьаниб щил гьар, со моцӀалъни бегьилла гьаниб букӀине, ма свободный бакӀ букӀунарил гьаниб, гьаниб гьадиб бегьуларин абун, гьеб бакӀалда баниса со моцӀ жаниб. Гьесул цинги дуба потӀ бугони ва гъотӀуса инаб тире-тире батун вана, гӀей жаниб балеб гьаниб, гьеб бакӀалда жаниб моцӀ бана дица. Цинги гьеб бакӀалда, гьеб жаниб чӀун цӀалараб жо, гьабсагӀатги батӀа бахъизе лъай буго, гьадин жаниб чӀун цӀалараб батӀияб букӀунеб буго, лъайги жогих. Гьеб бакӀалда гьениги банаха, АхӀмад ХӀасан МухӀаммадихъги. Къокъа мун дир гӀелму цӀалиялъул хабар. Инсул чӀаголъиялъ, инсул бугинчӀо щибниги, дир я магӀишаталъул щибниги жоялъул кӀвар гьабугинчӀо, дир гӀелму кин щваниги, гьеб гӀелму щвезе букӀана гьесул мурад. Цо нахъ абун дида инсуца гьоцӀалъ вугев вукӀана гъов. Валлагь, жинда, жинца ракӀалде ккун букӀанила, гьадина, аскӀан букӀанила, мунги дур хинзаги хьихьизе кӀвелеб батилин, мунги гӀелму цӀализе тӀамилин абун. Аллагьас мун живги-жив хьихьизе мун тӀамулила жиндир гъоб, кигӀан загӀипаб бугони Аллагьас къабул гьараб къайда бугила гъоб къасдин абун, гьедин абизе абун дос мун инсуца дида.